Yakulifunsa kuti kodi tikavotere ndani. Ino mungabadya kunyumba kwanu ndi ana anu ndi amuna anu. Mavuto amene ali pakhomo pano mukwatani? Sipofunikanso kuti munthu akuse. Mupangane ndi ana anu ndi amuna anu kuti mavuto amenewa tikane kodi tikanirana. Ine sindikutumana. Ine ndinayo kuti ndikakuvotere ndipo sindinena kuti mukavotere ndani kodi. Amene. Koma amene ndikukamvotera neyo ndasimiriza pamaso pa Mulungu kuti mavuto atani? Achika. Haleluya. Ndiro ndikupemphera Mulungu amandikumbutsa kuti kuno ndikumulanje Central. Kuno kumulanje Central tili ma candidate a president angati? Ambuyanga a Dr. Michael Usi ndi ambuyanga a Dr. Kondwani nani? Nankuma. Aliponsewa ndi akumtima kwanga ndi abale anga. Koma ndiwafuna ndinene pano kuopa ndani? Yehova. Kuti mavoti amene angatenge sangathe kupambana president nthawi inoyo. Ndipo ndikavotera ndikuononga mavoti achanje. Ambuyanga Dr. Michael Usi ndimakukondani. Ambuyanga Dr. Kondwani Nankuma ndimakutangini ndimakukondwa. Chibale ndichipsera ndipo sizizateka kuti iweyo musakhale abale anga. Koma mavoti amene mungapeze simungathe kupambana kukhala ndani kodi president. Mwakutero sindiononga voti kukavotera Dr. Michael Usi. Sindiononga voti kukavotera Dr. Kondwani Nankuma. Chifukwa kuwavotera amenewo ndi chimodzimodzi kuvotera mavuto. Haleluya. Chisankho chimayendera masamu ophatikiza. Ndiye timatengera kuti amene akhoza kuvoteredwa dziko lonse ndani ameneyo tipite tikamutani kodi tikamvotere. Koma chilungamo chake ndikukuwuzani Dr. Michael Usi m'bale wanga weniweni ambuyanga, Dr. Kondwani Nankuma m'bale wanga weniweni ambuyanga. Koma chisankho ichichi is a life and death. I will not dare kuti ndiononge mavoti wavotera ambuyanga awiri amenewa pamene kuzosapambana. Haleluya. Nje voti yo itengeni mukati mukise mupamina ndi mavoti kale. Mukundimva abale yangu? Voti yo muitenge mukati mukise mupamina ndi mavoti achani? Ambiri kale. Haleluya. Inaso akulifunsa kuti ndiye tikavotera ndani? Mugwazi wakale. Mugwazi wakale ndi mukatani? Mukavotera. Koma ambuyanga awiriwa adzakhala ma president muziko lino. Ndithu a Dr. Michael Usi azanani? Asakhala. A Dr. Kondwani Nankuma azanani? Asakhala. Koma nthawi yake siitiyo. Siyo. Ndiye chonde voti ya president abale anga awiriwa nthawi inoyo musatani? Musavotere chifukwa chakuti mavoti ausakwana kuti apambane. Koma aonjezera kuchepesa mavoti a munthu wina oti atani kodi apambane. Ndi chimene ndikunena izo. Haleluya. Koma anthu awiri awa ndi achambuyanga abale anga otani okondeka. Koma tifuna tipulumutse dziko. Tifuna tipulumutse chani? Dziko. Ndiye ena kuti tikavotera ndani? Tikavotera ndani ngati ine sindikali? Koma amene uyenera kuti muvotere kuti mutaniko. Amene ali ndi mavoti ambiri dziko lino mupase kuti? Amene. Ndiye pali anthu awiri. Dr. Ramos Magape Chakwera ali mavoti ambiri. Komanso Professor Arthur Peter Mutharika ali majani? Mavoti ambiri. Ndiye mukamaka poja chisankhocho a Dr. Chakwera kunena kuti mavuto amene mukuvutika nawowa ndi ana anu. Akuna kuti inde mavuto aliko koma afuna kuti akonze pakatha zaka 18. Ndiye akunena kuti a Dr. Chakwera mwana amene achapanga kuyambira pa 17 September
amusungira ndalama yokwana half a million. Ndalama zambiri. Half a million si ndalama chani? Ingono. Amusungira half chani? A million. Akamusungira half a million, muzikhala kaya mukhala ndi moyo kaya simukhala ndi moyo, koma azapasa akazakwana zaka 18 kwanayo. Cholinga chawo chakuti mwana amene ati abadwe pa 17 September ikamaza bana zaka 18 ndalama zake zizakhala zitachuluka, azakhala ndi mamiliyoni. Ndiye kuti pano kukhoza kuvutika kumadikira zaka 18 muzakhala milionea. Mumau a Dr. Chakwera. Amen. Hallelujah. Ndikafusa kuti fetereza wafika 150 mumusisa bwanji sale naso chani sekizeni. Ngati ndikunama akhoza kundimbira foni ndani koma sakulera sekizeni. Mafuta akusowa utesa bwanji sakulera so chani. Chimanga chimene chafika 75,000 chitsika bwanji sakulera chani. Koma chimene ndakugirapo chakuti mwana amene atabadwe pa 17 September azakhala milionea pakatha zaka 18. So tizakhala ndi mamilionea achali apa ambiri. Amene lero tilibe ndalama koma zikazatha zaka 18 tizalemera, tizakhala ndi chani mamiliyoni. Nde a professor akapita mkhalika kunena kuti pa 17. Hallelujah. Pa 17 akunena kuti abweresa chimene chikupangisa kuti zinthu zizikwera ndalama zakunja ndi mati forex. Akuti ayika mu economy. Akayikamo nthawi yomweyo mafuta yamba kutani? Pesa. Kuyambira pa 17. Akayikamo nthawi yomweyo akuti chimanga mitengo ikhala chani? Akayikamo nthawi yomweyo mu economy akuti simenti sanena kuti mukagula shop imodzi miliyoni kokha. Paliponse tichikagula simenti yo pa mtengo chani? Imodzi. China kunena kuti akangopambana yo pa 17 anathu amene asankhidwa akupita sikulu za boma, osati sikulu za mission kapena za private koma za boma, ungonyamuka kulowa mu kalasi boma lakulipirira. Ndiye kuti mwana amene akufuna sikulu sichitengera kuti akuchokera banja losauka, ngati akupita sikulu ya boma akangolowa mchani. Akutero nde mwana awiliwa ngapita kutuma muzika gambira kuti tivotere kuti haleluya. Chisankho cha ulendo uno ndi chimene chocho. Ndiye Hana walira mukwanira, ndipo mtumiki wa Mulungu wamufunsa kuti kodi walesera kuti ayi koma ndi vuto limene chake ndinalo. Mavuto amene makolo athu lero muli nawo ambiri amene mukulephera kudyetsa ana njala. Simukudziwa kuti ana tikamakasekula school fees mukaitenga kuti. Sichoncho. Fetereza wa chaka cha mawa mukatenga kuti. Mbewu ina kuti mukazane mukatenga kuti. Simukutani? Simukudziwa. Ndiye Mulungu akunena kuti bwererani ku nyumba mukakumane ndi amene atakupulumutseni. Ndiye ku nyumba mukabwerera mukakumana ndi chipulumutso chanu pa 16 September. Chipulumutso cha pompo. Ndiye nokha mukasankha mene mukutani kodi mukufunira. Haleluya. Tayang'anira nsalo kuti mutomva zile na amusawa. Auzele kuti sana kuuzeni chipani yoti mugani muvotere. Ndalira chipani yoti muvotere ine? Koma ndakupangirani analysis ya dziko ndi chuma mene chipatani kodi. Koma ineyo ndikufuna kuti pa 17 zinthu zisinthe basi. Ndikufuna kuti mwana akamapita kusiku pa 17 ndisamveso wanthu akubwera kulasi kuti fizi ndilibe. Haleluya. Tukumvana Nde mukapanga masewera
musakwere kuja kutoza school fees ya mwana mungozimikali kuti sitikamvana chifukwa ineso pano ndikutani ndiye Mulungu andiuza kuti pa 16 ndipite ndikakumana ndi chipulumutso changa. Tauzeni anzanu kuti chipulumutso chili pa 16. Lero mukabatuka muno muyambe kukambirana ndi ananu, muyambe kukambirana komanso pomwepo ndi mabanja anu muyambe kutani kodi kukambirana. Abale anga inene amene akupikisana pa chisankho cha president chaka chino, abale anga enieni ndi awiri, Dr. Michael Musi ndi Dr. Kondwani Ndani, amene ndi abale anga. Ndiye pangaso pa declaration kuti abale anga awiri wa adzakhala wa president koma take siji ndechifanya chimenecho ulendo unosindi akotera ya koma nthawi ikasakwana ndzatani nzavotera chifukwa ndikavotera ulendo voti yanga sipangisa kuti apambane koma ipangisa munthu amene akanapambana kuti atani kodi pere amene ali ndi makutu amve chimene mzimu atani kodi amena ndiombeleni m'manja lero ali kuti chipulumutso chafika, chipulumutso chafika m'dzina la Yesu. Maso ndi maso pa 16 tapemphera kuti alife kukwanira. Ndiyakuda kuti chikhulupiriro chopanda ntchito, chikhulupiriro chopanda ntchito zabwino chotani kodi chopanda pake. Ndi iye amene akupempherani zoona aganizire za zimenezo. Ambuye akudaliseni. Manja mwa Mulungu sopano, manja mwa Mulungu, manja mwa Mulungu, manja mwa Mulungu. Ziko kwa mapiri, ziko kwa mapiri.